Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Wadribuhunna darban ghairu mudrahin. Wadribuhunna lan mukula sira ing nisa darban kelawan pukulan ghairu mudrahin wa ghairu mudrahin kang orang lanakaken. Wa utawi dorban iku alladzi mukul la yuksiru kang ora mecah apa alladzi amman ing galu wala yusinu lan orang laraaken wa orang ngilangaken apa dorban aduan ing anggota ai dorban tegese kelawan pukulan wa rasyidin kang ora banget padhalika utai mengkono-mengkono dorbun iku illam yarji'na lamat ora balik sapa nisa bil hujroni sebab ditinggal. Fa in ata'nakum maka lamun nurut sapa nisa ing sira kabeh fi ma ing dalem barang. Yuradu kang dikarepaken apa ma fala tabahu maka aja luru sapa sira kabeh. Aila tatlubu tegese aja luru sapa sira kabeh alaihinna ing atase nisa sabilan ing dalan. Aitorikon tegese dalan ila turbihinna maring mukul nisa zulman kelawan nganiaya waj'alu lan dadekna sira kabeh ma ing barang kana kang tinemu apa ma minhunna saking nisa dadeaken ka alam yakun kaya yen ta ora tinemu apa ma wa inna ta'iba mangka satemene wong kang tobat minal dzambi saking dosa iku kaman kaya wong la dzamba kang ora ana dosa iku lau kadue man ala eling aitana bahu tegese eling sira kabeh innalakum satemene iku kadue sira kabeh ala nisaikum melarat atau bahaya ing atase pira-pira wong wadon ira kabeh hakon utawi hak wali nisaikum lan iku kadue pira-pira bojo ira kabeh alaikum wajib ing atase sira kabeh hakon utawi hak fa hakukum mangka utawi hake sira kabeh lanang alaihina ing atase nisa iku Allah yutikna yen ta ora ngidekaken sapa nisa birosakum ing lemeke sira kabeh man ing wong takrohuna kang sengit sapa sira kabeh iman wala ya'dana lan yen ta ora ngidini sapa man wala ya'dana lan ora ngidini sapa rajul fi buyutikum ing dalem pira-pira umahe sira kabeh wala ya'dana lan ora ngidini sapa nisa fi buyutikum ing dalem pira-pira umahe kabeh ora ngidini liman maring wong takrohuna kang sengit sapa sira kabeh ala eling wa haquhunna utawi hake nisa alaikum ing atase sira kabeh iku antusinu yen tambagusaken sapa sira kabeh ilaihinna maring nisa fi kiswatihinna ing dalem sandange ing dalem pakaiane anisa wa ta'amihinna lan panganane nisa riwayataken hadal hadis ini kila hadis sopa at-Tirmidzi sopa at-Tirmidzi sopa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah dan Imam Ibnu Majah wa qala lan dawu sopa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakul mar'ati utawi hake wong wadon ala zauji ing atase wong lanang ai min haqiha tegese saking hake mar'ah alaihi ing atase zauj iku ayut nimah yenta aweh panganan sapa zauj ing mar'ah idza ta'ima nalikane mangan sapa zauj
Wayak suwaha lan yenta nyandangi sopo zawuj ing mar'ah idza tasa nalikane nyandang sopo rajul. Walaya riba lan yenta orang mukul sopo rajul al wajha ing wajah ay inda nusuziha tegese ing dalem nalika elike nalika purike mar'ah. Wala yuqabiha lan yenta ora ngucapaken ala sapa rajul bitasdidil muwahidati kalawan tasdide bahkan titik siji maksuratan alani kasra aila yusmi'aha tegese orang ngrunguaken sapa rajul ing mar'ah makruhan ing ucapan kang disengiti. Wala yaqul lan orang ngucap sapa rajul qabihakillahu ing kalimat qabihakillahu qabihaki muga-muga ngalaaken ing sira wadon sapa Allah Gusti Allah. Wala yahjura lan yenta ora ninggal sapa rajul wa fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat wala yuhjiroha utawi lafaz wala yujiroha lan ora ninggal sapa rajul ing mar'ah illa fil mabiti angin ing dalem tempat turu ai fil madja'i tegese ing dalem tempat turu ing dan nusuzi ing dalem nalikane elik. Amal hajru anapun utawi meneng pindah fil alami ing dalem omongan iku fa'innahu maka satemene al hajru fil kalam iku haramun haram illa li udrin angin karena udur. Rawahu riwayataken hadis sapa at-Tabrani Imam Tabrani wal Hakim ilan Hakim an Muawiyah bin Hayyadah saking Muawiyah bin Hayyadah bi fathil muhmalati kelawan fathae hak kang suwung saking titik. Wa qala ladawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulin utawi endi-endine wong lanang iku tazawwaja ngawin atau ngerabi sapa rajul imra'atan ing wong wadon alama ing atase barang kala kang setitik apa minal mahri bayane saking mahar au kasuro atawa ake apa mah laisa hale ora ana iku fi nafsihi ing dalem atine rajul ai qalbihi tegese atine rajul apa ayu adiya yen tanekani sapa rajul ilaiha mari mar'ah haqqaha ing hake mar'ah qada'aha tegese bujuk tegese ngerayu sapa rajul ing mar'ah famata maka mati sapa rajul walam yu'addi hale durung bayari hale durung nekani sapa rajul ilaiha maring mar'ah haqqaha ing hake mar'ah laqiya maka ketemu sapa rajul Allah ing Gusti Allah yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat wa huwa hale utawi rajul iku zanin wong kang dosa ai asimun tegese wong kang dosa. Al hadisa maca sira hadis ila tamamiha Aikro tegese maca sira al hadisa ing hadis. Rawahu riwayatakan ing hadis sapa at-Tabrani Imam Tabrani. Wa qala ladawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna min akmalil mu'minina satemene iku saking luwih sempurnane pira-pira wong iman apane imanan imane iku asanahum luwi baguse mukminin apane khuluqan budi pekertine bi fi'lil fadhaili kelawan lakoni piro-piro keutamaan wa tarkir radaili lan ninggal piro-piro perkara kang asor wa al-tofahum lan luwi melase mukminin ai arfaqahum tegese luwi melase mukminin wa abarohum lan luwi baguse mukminin bi ahlihi kelawan keluargane akmalil mukminin
Aini nisaihi tegese saking piro-piro bojone akmalil mukminin wa auladihi lan piro-piro anake akmalil mukminin wa aqaribihi lan piro-piro kerabate akmalil mukminin. Rawahu riwayatkan hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim lan Hakim an Aisyah saking Siti Aisyah. Wa qala la dawu sapa Nabi Muhammad khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Khairukum utawi luwih bagus sira kabeh iku khairukum luwih bagus sira kabeh li ahlihi maring keluargane khairukum. Ai hilali tegese piro-piro wadon ai halalihi tegese piro-piro wadon halal khairukum. Wa banihi lan piro-piro anake khairukum. Wa aqaribihi lan piro-piro kerabate khairukum. Wa ana utawi isun iku khairukum luwi bagus sira kabeh li ahli maring keluargane isun. Rawahu riwayataken hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban. Wa qala lan dawu sapa Nabi Muhammad alaihi salam khairukum utawi luwi bagus sira kabeh iku khairukum luwi bagus sira kabeh li nisaihi maring piro-piro bojone ira kabeh. Wa ana utawi isun iku khairukum luwi bagus sira kabeh li nisai maring piro-piro bojone isun. Di sini Nabi menerangkan, Nabi mengingatkan masih ketika Nabi haji wada, Nabi mengingatkan kita para laki-laki, para suami untuk menjaga istri kita, menjaga pasangan kita. Nabi berulang-ulang kali bahkan di akhir hajinya Nabi mengingatkan tentang istri kita. Ini menunjukkan betapa pentingnya, betapa butuh perhatiannya terhadap istri kita. Karena seorang istri itu adalah awal dari segala-galanya. Seorang ibu, seorang istri itu awal dari segala-galanya. Al-um awalul madrasah. Ibu adalah sekolahan pertama. Jadi kalau sekolahnya nggak dibikin bagus, ya nanti muridnya hasilnya nggak bakal bagus. Nah, itu dibikin oleh kita para suami, oleh para lelaki. Tidak bisa tidak dibikin, harus dibikin, harus diawasi, harus diperhatikan. Bahkan Nabi mengatakan fa inna ma hunna awalin indakum. Diumpamakan bahwa seorang istri itu adalah awanin ay asiratin tawanan. Tawanan yang namanya tahanan perang ya harus nurut sama yang menawar. Orang ditangkap nggak nurut sama polisinya yang nangkep, ya nanti malah babak belur. Jadi harus nurut. Sekarang pertanyaannya bagaimana kalau istri kitanya nggak nurut? Kitanya sudah mengerjakan, sudah melakukan, sudah menuntut, sudah mengajari, tapi istri kitanya nggak nurut. Nggak nurutnya itu baik secara terang-terangan ataupun menunjukkan ciri-cirinya. Kalau terang-terangan ya disuruh, ambilkan kopi, bikinkan kopi, terus istri kamunya jawab gak mau, nah itu namanya sudah terang-terangan. Kalau yang menunjukkan ciri-cirinya, tanda-tandanya, ya disuruh bikin kopi, bikin kopi, iya, tapi dari sejam. Nah itu namanya adharat amarat. Maka kalau seperti itu, fahjuruhunna fil madajih. Yang pertama kali dilakukan oleh seorang suami adalah pisah ranjang, pisah tidur. Tidurnya tidak bareng. Awas, yang harus digarisbawahi adalah fil madajih. Jadi misah ranjang bukan berarti misah ngomong.
Cuman kebanyakannya kalau sudah mangkel, apalagi diperintahkan oleh nabinya, katanya suruh bisa ranjang, tidurnya nggak boleh seranjang. Ya itu lebih-lebihan, berlebih-lebihan. Ya tidak mau seranjang, ya tidak mau sebangku, ya tidak mau ngomong, ya tidak mau menafkahi. Nah ini yang salah. Jadi fahjuruhunna itu hanya fil madoji, hanya di tempat tidur saja. Jadi misalkan biasanya tidurnya satu kamar, sekarang dipisah. Kalau sampai nggak mau ngomongi, kalau nggak sampai tidak menegur sapa, tidak ngobrol, tidak ngomong sama sekali, wah ini haram. Jadi memberi pelajaran, memberi peringatan kepada istri bukan langsung klek saklek, langsung rubah, nggak bisa. Orang itu punya watak sendiri-sendiri, punya karakter sendiri-sendiri, tidak bisa hilang dengan sesaat. Apalagi yang prosesnya itu diawali dengan PDKT, diawali dengan telepon-teleponan, kirim-kiriman. Kalau bahasa sekarang gaulnya pacaran. Itu kalau pacaran yang ditunjukkan yang baiknya saja, saya yakin, saya jamin. Oh nanti kagetnya itu kalau sudah jadi. Panas. Kaget. Contoh saja, kalau lagi pacaran, makan itu biasanya balapan bayar, cepet-cepetan bayar. Saya aja, gak usah, saya aja. Nanti kalau sudah nikah, sudah jadi suami istri, balapan nikah. Nanti dulu ya, saya mau cuci tangan. Padahal saya kabur, nanti nunggu di parkiran. Ditunggu, di kotanya cuci tangan. Iya nih. Padahal sih supaya nggak bayar. Kalau lagi makan, ada yang netes, yang di bibirnya hilang. Bisa. Nanti kalau udah nikah diomongin, wih kamu jijik banget sih itu sampai drewesan kayak gitu. Naik motor pengennya deketan, dirangkul. Nanti kalau sudah jadi suami istri sih dirangkul, kalau kata orang terpunya giris. Angkat sini. Enggak enak. Dulu habis olahraga, habis olahraga bareng jalan lari pagi atau badminton gitu, bikinnya sendiri ya kan. Keringatnya itu wangi, keringatnya itu baunya wangi. Wah nanti kalau habis pacaran sudah jadi suami istri, wah itu diomonginnya nggak bisa habis. Ternyata kamu baunya anjir gitu. Termasuk karakter sifat yang ditambahkan itu yang baik-baik. Kenapa? Karena lagi jualan misalnya jualan yang jelek. Nanti kalau sudah laku baru ketahuan. Nah itu harus siap dan harus siap terima konsekuensinya. Kenapa? Seseorang terbentuk karakternya itu lama. Dan ketika mau merubah karakter juga butuh waktu. Jangan terus bilang kamu waktu pacaran suami terus, giliran udah jadi suami istri bau terus gak pernah mandi. Nah itu gak bisa. Itu dirubahnya harus sedikit demi sedikit. Dan harus siap, baik itu yang laki-lakinya ataupun yang perempuan. Dan kalau seperti itu masih berlanjut sampai rumah tangga, maka suami tidak boleh sampai jatuh tangan. Tidak boleh sampai jatuh tangan. Kalaupun harus sampai jatuh tangan, wadribuhunna dorban ghairu mudrahin. Pukulan dengan pukulan yang tidak menyakitkan. Tidak menyakitkan itu maknanya banyak.
Alladzi la yusiru adman. Jangan sampai merusak anggota tubuh. Ini istrinya masak kasih digaduk-gaduk sampai berotak itu nggak boleh. Ya. Disentil aja disentil. Sentik. Jadi mengingatkannya tidak langsung dengan keras, bertahap sedikit demi sedikit, mulai dari ditinggalkan dari tempat tidur, ya. Kemudian kalau tetap tidak berubah, wadribuhunna dorban ghairu mubrahin, dipukul dengan pukulan yang tidak menyakitkan dan tidak di wajah. Ingat, tidak boleh memukul di wajah. Kalau sudah proses seperti itu berlanjut dan ternyata berubah, istrinya mau berubah, fa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila. Si suami jangan cari-cari alasan untuk mukul istrinya. Jangan cari-cari alasan istri wis nurut, istrinya sudah mau berubah, suaminya masang-masang. Lah ini jangan. Kalau dalam proses itu lama, ya kita harus sabar. Jadi suami itu harus ambas segala dadanya itu harus luas, pengertiannya itu harus luas. Jangan pakai emosi. Kalau pakai emosi terus, ingat perempuan itu makhluk yang lemah, tidak bisa diterasi dengan kerasnya sama seperti ke laki-laki, tapi juga tidak terlalu diumbar. Tengah-tengah, jadi harus tahu kapan waktu keras, kapan waktu pelan. Dan ketika sudah berubah istrinya, sudah biarkan yang berlalu itu sudah lalu. Untuk laki-laki ini sangat mungkin bisa, harus bisa kalau laki-laki. Sebab kalau laki-laki ngungkit masa lalu terus, itu bukan laki-laki namanya, kayak perempuan. Karena hobinya perempuan itu mungkin sejarah. Karena semua perempuan itu ahli sejarah. Semua perempuan itu ahli sejarah. Apalagi suaminya pernah melakukan kesalahan. Wah, sejarah itu gak bakal hilang. Kalau kertasnya itu ya di fotokopi, ya dilaminatin, ya disimpan, itu gak bakal hilang. Kita sebagai laki-lakinya, sebagai seorang suaminya, waj'alu ma kana minhunna ka'allam yakun. Yang sudah terjadi ya sudah, seolah-olah itu nggak pernah terjadi. Fa inna ta'iba kaman la dambala. Karena orang yang bertobat itu seperti orang yang tidak punya dosa. Nah, karena posisi seperti itulah seorang suami itu harus diposisikan, harus ditempatkan sama tempatnya dengan Tuhan. Ya kalau kitanya mau ditempatkan jadi seperti Tuhan, maka kita sifatnya juga harus seperti Tuhan. Allah itu kalau ada yang minta maaf ya dimaafkan. Dan kalau sudah tobat ya sudah tinggal. Itu seorang suami. Ala inna lakum ala nisaikum haqqan wa li nisaikum alaikum haqqan. Dan yang perlu diingat bahwa suami punya hak dan punya kewajiban, istri juga punya hak, punya kewajiban. Fahakukum alaihinna alla yuwaddi'na firasyakum man takrahunna wa la ya'tanna fi buyutikum liman takrahunna. Salah satu haknya suami, berarti kewajibannya istri adalah tidak menempatkan, tidak meletakkan, tidak menidurkan orang lain di tempat tidur suaminya. Entah itu siapa, mimma man takrahunna, yang suaminya nggak senang. Jadi si istri itu harus tahu, istri itu harus tahu suaminya nggak senang diapain, maka itu harus dijaga. Misalkan istrinya tahu bahwa suaminya itu nggak suka kalau ada yang pakai bantalnya, lah bantal itu dijaga, jangan sampai dipakai oleh orang lain, apalagi orang lain yang suaminya nggak suka. Walaya dan nafi buyutikum liman takrahuna, dan seorang istri nggak boleh menerima tamu, nggak menerima orang lain yang orang lain itu tidak disukai sama suami. Jadi harus tahu, si istri harus tahu siapa saja teman dekatnya, siapa saja musuhnya. Ada debt collector datang, suaminya nggak tahu. Lah ya ini
Gimana caranya? Tapi wa haqquhunna 'alaikum an tusinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Salah satu haknya istri, kewajiban suami adalah kiswatihinna wa ta'amihinna, memberi sandang, memberi pakaian, dan memberi makan. Saya sudah ngasih makan, saya sudah ngasih pakaian. Lihat dulu pakaian yang seperti apa, makanan yang seperti apa. Diterangkan oleh salah satu sahabat bahwa salah satu haknya seorang suami, kewajibannya istri adalah apa yang dimakan oleh suami, maka itu juga yang dikasih makan ke istrinya. Apa yang dipakai oleh suami, maka itu juga yang dipakai oleh istrinya. Oh, berarti istri saya harus pakai sarung? Ya enggak juga. Berarti istri saya harus makan sate? Ya enggak juga. Lihat dulu yang sepadan itu apa. Misalkan bajunya suami beli baju yang 150.000, maka istrinya juga belikan yang 150.000. Kalau suaminya makan sate harganya 65.000, masa istrinya dikasih chicken yang harganya 1.300? Kan gak adil. Maka berikanlah makanan yang minimal seharga. Itu maksudnya kiswatuhunna wa ta'amihinna. Dan diterangkan oleh Nabi, hakul mar'ati ala zawji ayyut imaha idha ta'iman wa yaksuha idha tasa. Kalau suaminya makan, istrinya harus makan aja, pintar kode. Ada suami yang kalau di kantor itu misalkan pulang dari kantor udah makan belum mas? Belum, padahal udah makan, makannya tak uwe. Wah segala macam sih enak-enak. Begitu pulang ke rumah, ini saya bawa oleh apa, nasi lengkok ya. Hari makan cewek, kalau makan sendiri makannya lauknya yang enak-enak, giliran pulang kasihnya yang gak enak buat istrinya. Enggak, bukan seperti itu. Jadi kalau makannya pizza ya istrinya dikasih pizza. Ini oleh. Dan Nabi juga bersabda, inna rajulun tazawwaja imra'atan ala ma qalla minal mari aw kasura laisa fi nafsi ayu adiya ilaiha haqqaha khada'aha fama tawalam yu'addi ilaiha haqqaha laqiyallahu yaumal qiyamah wa huwa zalim. Ini laki-laki yang curang, laki-laki yang bulit, yang pintar kodek. Jadi ada seorang suami, kata Nabi, kalau ada seorang laki-laki yang menikahi perempuan tapi tujuannya curang. Curang itu apa? Curang itu dia sebenarnya mampu beli mahar yang banyak, tapi dia ngasih maharnya sedikit. Dia mampu ngasih maharnya banyak, tapi utang. Boleh nikah kembaliannya utang. Jadi maharnya 1 juta tapi cuma ngasih 500.000, nah 500.000-nya masih punya utang. Itu nggak apa-apa. Atau mau apa? Kalau bahasa sekarangnya melorotin, melorotin, pak boy. Jadi laki-laki yang mengejar hartanya perempuan. Jadi memanfaatkan perempuan. Makanya dia biasanya laki-laki yang kayak gini nyarinya tante-tante yang kaya raya. Gak bakal milih yang rumahnya big pagar bambu, gak bakal milih. Milihnya yang rumahnya elit, yang rumahnya bagus. Kemudian dia tidak memberikan hak istrinya. Contohnya tadi dia nikah kemudian dengan mahar setengahnya itu hutang. Sepanjang hidup bersama dia tidak bayar hutangnya, kemudian mati, maka laqiyallahu yaumal qiyamah wa huwa zalim. Dia bertemu dengan Allah di hari kiamat nanti dalam keadaan zalim, al-asimin, orangnya berdosa. Ya, kalau orang bertemu dengan Allah dalam keadaan kotor, ya fa insyaallah enggak bakal masuk surga. Minimal masuk dulu ke neraka. Itu sampai Nabi mengingatkan seperti itu. Jadi jangan memanfaatkan
Kebetulan contohnya ini adalah laki-laki. Walaupun sebenarnya perempuan ya banyak juga yang kayak gini. Nggak tahu, fuck girl. Kalau ada fuck boy kan ada fuck girl. Nabi juga mengingatkan inna min aqwalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafahum bi alihi. Sesempurna-sempurna imannya orang yang beriman. Orang beriman yang paling sempurna imannya itu siapa? Kata Nabi adalah orang yang akhlaknya paling baik, orang yang paling sayang, orang yang paling welas terhadap keluarganya. Siapa keluarganya? Nisa'ihi wa auladihi wa aqaribihi. Istrinya, anaknya, saudara-saudaranya. Itu adalah orang beriman yang imannya paling sempurna. Oh, berarti yang lainnya nggak sempurna? Ya nggak juga. Ini harus tahu asbabul wurudnya bagaimana. Karena setiap hadis, setiap ayat Al-Quran itu pasti ada asbabun nuzul dan asbabul wurudnya. Nabi mungkin Nabi Daud seperti ini karena yang dihadapi orang yang kasar sama keluarganya. Misalkan contoh ini, wallahu alam, nanti kita cari bersama-sama asbabul wurudnya bagaimana. Mungkin datang orang sahabat yang hobinya mukulin anaknya, mukulin istrinya, mukulin keluarganya kasar, kemudian datang sama nabi-nabi. Ausini, biasanya sahabat itu minta wasiat kepada Nabi, nasihati saya. Kemudian Nabi Daud seperti itu. Karena di beberapa kesempatan yang lain Nabi juga ausininya isinya macam-macam. Ketika sahabat minta pendapat, minta saran, minta nasihat, la tukdzib, jangan bohong. Ada lagi yang mengatakan begini. Tapi semuanya itu adalah menunjukkan bagaimana Nabi tahu dan paham bagaimana seharusnya perlakuan terhadap keluarga. Bahkan Nabi Daud, khairukum li ahlihi. Orang terbaik kamu adalah orang yang paling baik kepada keluarganya. Wa ana khairukum li ahli, dan saya orang terbaik di antara kamu terhadap keluarga saya. Jadi kalau mau jadi orang yang terbaik, jadilah orang yang terbaik untuk keluarga. Di kesempatan yang lain Nabi juga dawuh yang lain. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, dan seterusnya. Sekali lagi semuanya itu ada asbabul. Waruya lan diriwayatakan anin Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa anahu satemene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi. Man utawi sapane wong iku sabar sapa man ala su'i khuluqin mar'ati. Ing atase alane budi pekertine bojone man. Aqahu maka maringi iman sapa Allah Gusti Allah minal ajri saking ganjaran. Mislama ing padane barang. Akto kang maringi sapa Nabi Ayyub ing Nabi Ayyub alaihi salam ala balaihi ing atase blaine, ing atase cobaane Nabi Ayyub. Allah maka utawi Gusti Allah iku ibtala nyoba sapa Allah ing Nabi Ayyub bi arbaati umurin kelawan papat pira-pira perkara. Fakdi malihi nyatane rusake atau ilange hartane Nabi Ayyub. Wa waladihi lan putrane Nabi Ayyub, wa tamziti jasadihi lan soeke jasade Nabi Ayyub, awake Nabi Ayyub, wa hajri jami'in nasi lan pindahe lan ngungsiye sekabehane manusa lahu kana Nabi Ayyub illa zaujatahu angin bojone Nabi Ayyub. Fa innahu mangka satane Nabi Ayyub iku kana ana iku lau kadhe Nabi Ayyub min asnafil mali ale saking piro-piro wernane harta apa ibilun onta wa bakorun lan sapi wa ghonamun lan pedus wa filatun lan gajah wa hamrun lan himah wa kana lan ana iku lau kadhe Nabi Ayyub apa khamsumi atifadani 500 bau tanah yat baruha kang jaga ing khamsatumi atifadani sapa khamsatu mi'ati abdin 500 hamba. Likuli abdin iku kadhe saben-saben hamba imro'atun utawi
bojo wadon, wa waladun lan anak, wa malunan harta. Wa kana lan ana iku ma'ahu satane Nabi Ayub apa salah satu nafarin telung golongan. Qad amanu kang teman-teman iman sapa salah satu nafar bi kelawan Nabi Ayub. Wa kanu lan ana sapa salah satu nafar iku iku kahulan setengah tua. Wa kana lan ana sapa iblis iku layuk jabu ora dialing-alingi sapa iblis ansaiden saking suwiji-wiji minas samawati saking pira-pira langit. Fayakifu maka menang sapa iblis fihina ing dalam samawat haitsu ma'arada ing dalam sekirane ngarepaken sapa iblis. Pasami amangkang rumus sapa iblis salat al malaikati ing ngurmati atau ing ngirimi sholawate malaikat ala Ayub ing atase Nabi Ayub. Fa hasadahu maka dengki sapa iblis ing Nabi Ayub. Wa qala lan ucap sapa iblis ilahi du pangeran kula nazartu ningali sapa sun fi abdika ing dalam hambane Tuhan Ayub nyatane Nabi Ayub. Fa wajadtuhu maka nemu sapa sun ing Ayub syai'an ing suwiji-wiji. Para fawajatuhu mangka nemu sapa isune Nabi Ayub syakiron hale wong kang syukur hamidan hale wong kang muji. Ala eling walau ibta'aitu lan lamun nyoba sapa isune Nabi Ayub la roja mangka yakine balik sapa Nabi Ayub an syukrika atau saking syukur ing Tuhan wa ta'atika lan nurut ing Tuhan. Apala maka dawuh sapa Allah Gusti Allah maring Nabi Ayub inqalik lunga sira. Papat salatu ka mangka teman-teman nguasani sapa isun ing sira ala malihi ing atase hartane Nabi Ayub. Fantolako mangka lunga sapa iblis wa jama'a lan ngumpulaken sapa iblis afari tasyayatini ing piro-piro kepalane setan wal jinni lan jin. Wa qala kan ucap sapa iblis lahu maring afari tasyayatin qad sallatu teman-teman muasani sapa isun ala mali Ayub ing atase hartane Nabi Ayub. Wa qala lan ucap sapa iblis li ifrit maring ifrit minha saking afaritu syayatin ikti nakana nasira al ibila ing onta wa ru'atiha lan biro-biro tukang akone ibil. Fakhrikha mangkang bakar sira ing ibil wa ru'atiha. Sumaja amangkan li teka sapa iblis ila Ayub maring Nabi Ayub. Wa wajadahu maka nemu sapa iblis ing Nabi Ayub ko iman hale wong kang ngadeg yusole hale salat sapa Nabi Ayub. Faqala maka ngucap sapa iblis tahu maring Nabi Ayub. Akhraqat bakar apa annaru geni ibila kaing ontae tuan. Wa ru'ati ala piro-piro tukang amone ibil. Faqala maka dawuh sapa Ayub Nabi Ayub alhamdulillah sabene puji kula kabeh Allah wa uti Allah iku aqoniha maringi sapa isu iku aqoniha maringi sapa Allah ing isu ing ibil wa huwa utawi Allah iku akhiduha atau iku akhadaha ngalap sapa Allah ing ibil wa ru'atiha. Cuma fa'ala maka tuli agawe sapa iblis. Misal dalika ing padane mengkono ifrit bil ghanami kelawan wedhus warati halan piro-piro tukang amone ghanam. Tumajaan maka tuli teka sapa iblis ila Ayub maring Nabi Ayub wa qala lan dawuh sapa wa qala lan ucap sapa iblis karo maring Nabi Ayub nasafat niu apa arihu angin roaka ingkang durane Tuhan pahami dalam kamuji sapa Nabi Ayub Allah yang Gusti Allah wa asna lan ngalem sapa Nabi Ayub alaihi ngatasi Allah. Sumakala maka nuli ngucap sapa iblis salitni kuasa kena Tuhan ing isun ala waladihi ing atase anake Nabi Ayub. Faqala maka dawuh sapa Allah lahu maring iblis intalik lunga sira qad sallatuka teman-teman nguasani sapa isun ing sira ala waladihi ing atase anake ing atase putrane Nabi Ayub. Padahal maka lunga sapa iblis ila waladihi maring putrane Nabi Ayub.
Wasal-salalan goncang dan singakan lan ngiyogakan lan robohaken sapa iblis bihim kelawan waladi al-qasra ing qasr ing kerajaan ing keraton ing bangunan wa qallabahu lan malikakan sapa iblis ing qasr alaihim ing atase waladi famatu maka mati sapa waladi jami'an alis kabehane sumaja'a mangkanuli teka sapa iblis Ayub ing Nabi Ayub akhbarahu lan ngabari sapa iblis ing Nabi Ayub bimauti waladihi kelawan matine putrane Nabi Ayub fastabaro maka jaluk pangapura sapa Nabi Ayub sumakola maka nuli ngucap sapa iblis salidni muasakna tuan ingkisun ala jasadihi ing atase awake Nabi Ayub faqala maka dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala ayat tuba Faqala maka dawuh sapa Allah sallatuka muasakan sapa isun ing sira ala jasadihi ing atase awake Nabi Ayub ghairu qalbihi ala saliyane atine Nabi Ayub wa lisanihi lan lisane Nabi Ayub wa aqlihi lan akale Nabi Ayub Wadahaba maka lunga sapa iblis ila Ayub mari Nabi Ayub fa wajadahu maka nemu sapa iblis ing Nabi Ayub sajidan hale wong kang sujud. Pajaa maka teka sapa Nabi Ayub sapa iblis mingki bali wajihi saking arah-arah wajah Nabi Ayub wa nafakhor lan niup lan damoni sapa iblis fi man khoraihi ing dalem bolongan irung lorone Nabi Ayub nafkhatan kelawan tiupan ista'ala kang murub minha saking nafkha apa jasaduhu jasad Nabi Ayub wa waqa'ala tumiba fihi ing dalem jasad apa hikatun gatel fahakka mangka ngukuri sapa Nabi Ayub ing hikka bi adfarihi kelawan piro-piro kukune kelawan piro-piro kukue Nabi Ayub hatta sakatat sehingga rokol sehingga tukel apa adfar kulluha ya sekabian adfar summa hakkaha maka nuli ngukuri sapa Nabi Ayub ing hikkah bil masuhi kelawan pakaian al hasanati kang kasar summa bil fakhori maka nuli kelawan rengkal wal hijarati lan watu falam yazal maka ora gingsir atau selalu sapa Nabi Ayub iku yakika ngukuri sapa Nabi Ayub innafa hatta taqta'a sehingga tukel sehingga luka takoto hatta taqta'a sehingga luka apa jasadu jasad Nabi Ayub wa antana lan bajin apa jasadu Fakhrajahu mangkang ngetokaken ing Nabi Ayub sapa ahlul qaryati ahline desa wa ja'alu lan dadekaken sapa ahlul qarya ing Nabi Ayub ala punasatin ing atase pawon lahum kaduwe ahlul qarya wa ja'alu lan dadekaken sapa ahlul qarya lahu kana Nabi Ayub arisan ing umah-umah wa hajaruhu lan ninggal ing Nabi Ayub sapa annasu manusa kulluhum yaskabian nas illa zaujatahu angin bojo wadone Nabi Ayub al musamma tatangdiaran sapa zauja rahmatan ing rahmah pakanat maka ana sapa zauja iku takdimuhu ladeni sapa zauja ing Nabi Ayub bima kelawan barang yuslihuhu kan bagusi apa ma ing Nabi Ayub wa ta'tihi lan maringi sapa zauja ing Nabi Ayub bit'ami kelawan panganan wa hajaruhu lan ninggal Nabi Ayub sapa asala satu golongan telu alladzina nyatane wong akeh amanu kang pada iman sapa alladzina walam yatrukul tapi ora ninggal sapa alladzina dinahum ing agamane alladzina. Diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dawuh man sabara ala su'i khuluqi imraatihi aqallahu minal ajri mislama aqau Ayyub alaihi salam ala baladihi. Kata Nabi, barang siapa laki-laki yang sabar atas perangai buruk istrinya, maka
suami itu akan diberi pahala sama seperti pahalanya Nabi Ayub ketika diberi cobaan. Sebegitu besarnya pahala seorang suami yang sabar, yang mau mendengarkan bagaimana perangai buruk seorang istri. Sama seperti pahalanya Nabi Ayub ketika diberi cobaan. Sudah maklum, sudah masyhur bagaimana beratnya cobaan Nabi Ayub. Bagaimana lengkap ceritanya Nabi Ayub diberi cobaan, kita lanjutkan besok. Ilahuna wallahu